Олимп чемпионӗсем ачасене, ҫамрӑксене, ача-пӑча спортне. Пӗтӗм Раҫҫейри ыркӑмӑллӑх программипе килӗшӳллӗн Шупашкара тӗнче тата ҫӗршыв шайӗнче чапа тухнӑ спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулма хавхалантарасси. Малалла сӑмах Елизавета Цветковӑна. Ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Олимп чемпионӗ Давид Мусульбес, йывӑр атлетикӑпа виҫӗ хутлӑ тӗнче чемпионӗ Юрий Захаревич, хоккейла выляссипе Олимп чемпионӗ Евгений Давыдов. Шупашкарти самбистсен шкулӗнче сумлӑ хӑнасене ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Ачасем паллӑ спортсменсенчен асӑнмалӑх черет тӑрсах автограф илчӗҫ. Вӗсем те аслисем пек паллӑ ҫын пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Штанга йӑтнӑ вӑхӑтра мӗн ҫинчен шутланӑ? Халӗ спортпа туслӑ-и? Олимпиадӑна хутшӑннӑ чухне мӗн туйрӑр? Уҫӑ калаҫура ачасем Олимп легендисемпе шӑпах ҫак ыйтусене тишкерчӗҫ. Чӑваш спортсменӗсен пуласлӑхӗ шанчӑклӑ алӑра. Ҫакна хӑнасем те курса ӗненчӗҫ. Это наш долг сегодня остро стоит воспитание молодежи. Хальхи вӑхӑтра ачасемпе хутшӑнни, калаҫни пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн вӗсене хамӑр тӗслӗхпе ҫитӗнтермелле. Пулас спортсменсен ашшӗ-амӑшсен Олимп чемпионӗсемпе тӗл пулни кирлӗ. Паян хуть те хӑш тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пулать. Анчах ун патне ҫирӗп утмалла, шанмалла, йывӑр пулсан та ҫитмелле. Ӑна валли пирӗн мӗн кирли пурте пур. Республика Пуҫлӑхӗпе иртнӗ калаҫу та тухӑҫлӑ пулчӗ. Олег Николаев сумлӑ хӑнасене Хисеп хучӗсемпе тата алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе килнӗ спортсменсем тӗп хулари ытти спорт шкулне те ҫитсе курчӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑ-вуниккӗмӗшӗсенче Шупашкарта хоккей турнирӗ иртӗ. Унта тӗнче шайӗнчи Олимп чемпионӗсем те хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.